Tahu gak? Hewan ini bisa nyanyi, regenerasi, dan punya senyum abadi. Siapa si Axolotl? Tonton sampai habis. Axolotl bisa tumbuhkan kaki, ekor, bahkan jantung yang hilang. Mereka tak pernah dewasa, tetap punya insang lucu karena neoteni. Axolotl bisa desis atau bark, seperti nyanyi versi amfibi. Axolotl hanya hidup di Danau Xochimilco, Meksiko, tapi habitatnya terancam. Senyum yang ikonik, wajah tersenyum bikin Axolotl jadi bintang media sosial.